Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Operator sound system, bassnya dikecilkan, Mas. Ada gangguan suara nih. Treble-nya dibuka. Sekali lagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatil liqaumi yatafakkarun. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kiai, wabil khusus hadratal kiram Kiai Haji Muhammad Zuhri Zaini selaku Raisul Ma'had Pondok Pesantren Nurul Jadid Paiton Probolinggo yang baru saja telah melangsungkan akad nikah terhadap mempelai berdua. Ada Kiai Hanafi, Hanif Zarkasi, sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, tidak lupa rombongan besan dari Gapora Sumenep Madura yang alhamdulillah saat ini juga hadir. Staf KUA Kecamatan Besuki, mempelai yang saya banggakan, hadirin kaum muslimin, para undangan rahimakumullah. Seperti yang telah kita saksikan bersama, bahwa baru saja telah dilangsungkan prosesi akdun nikah. Sampai mangkèn nèka ta' marè. Akadnya selesai, tapi administrasinya baru disempurnakan. Ngèrèng du'aaghi Saudara Ahmad Zarkasi, sarjana ekonomi, nèka sè dhâri Gapora Sumenep, beserta pasangannya Saudari Dwi Ayu, sama-sama sarjana ekonomi, putri dari Bapak Hanafi, Gudang Areng Besuki. Mudah-mudahan mempelai akan dijadikan pasangan yang sakinah, harmonis, tentrem, damai, mawaddah, penuh dengan cinta, warahmah, penuh dengan kasih sayang. Èparèngè ghâmpang rejekkèna, istiqomah ibadana, mapan tatakrama dâ' ka bângaseppona. Jhughân moghâ-moghâ akan segera mendapatkan keturunan. Anak lakè' soleh, perempuan yang solehah, mencapai sa'adatud darain, kebahagiaan fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal. Mohon maaf, adik, ini untuk kru syuting. Saya tidak mau ke mana-mana. Bisa dilepas itu. Maksudnya sampean ke situ. Bisa? Enggak, jangan, itunya tetap. Kamu jangan berdiri di situ, gitu loh. Maksud saya. Nèser sè budi. Biar dia bisa melihat saya. Enten, ghulâ ta' ajhâlân kaman-kaman. Karena saya memahami. Kok mon mancing mè' kodhu èobâ, ra. Arèya, kasihan. Ya. Pon, nganalè pon, ghi? Ghi. Sampèyan ngabâs ghulâ, jhâ' ngabâs komandana. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Untuk apa, Kiai, walimah itu diadakan? Nèka mangkèn kan abhâreng, akad sekaligus resepsi perkawinan. Nèka dhâng-kadhâng èakad kaadâ' baru resepsi. Jadi akadnya yang wajib. Resepsi ini sunnah, ikut ajaran dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Untuk apa, Kiai, akad itu? Pertama, mohon doa barokah agar senantiasa Ahmad Zarkasi beserta Dwi Ayu, pertama, akan dimudahkan dan digampangkan rezekinya oleh Allah. Kaènga'è, Cong, yâ, bângal akabin, bângal abâlânjhâina. Mara. Mon ghun pèra' akad ghâmpang. Tapè bâlânjhâna rè bâk rèpot marèna, Cong. Mangkana bâ'na èonjhângaghi kèyaè taghâr, ta' tanggung-tanggung. Kè Zuhri Zaini, ghuru kaulâ dâri Nurul Jadid. Kan ghulâ molaè ghellâ' maddu, Pak. Langsung ngètek ghulâ dâri. Karna cè' ghuru kaulâ. Dâri sanawiyah, aliyah, sampè' sarjana perguruan tinggi, beliau sè ngajhâr kaulâ. Ngonjhâng Kè Zuhri, ngonjhâng Kè Hanif, bahkan Kè Malik, ya, didatangkan. Untuk apa? Ngemmes du'a barokah, na', Saudara Ahmad Zarkasi. Untuk apa, Kiai? Sèttong bâ'na ter ghâmpang rejhekkè, Cong. Bângal akabin, bângal abâlânjhâi. La urusan merrè ghâmpang, na'. Bâlânjhâna rè sè bâk rèpot. Carana dâ' remma, mohon do'a barokah. Èpadâteng kèyaè, èonjhâng tatangghâ. Untuk apa, Kiai? Ngemmes do'a. Jangan abaikan do'a. Kekuatan doa, ad-du'a silahul mu'minin. Doa itu adalah senjata bagi orang mukmin. Perkawinan tidak hanya dipakai satu hari, dua hari. Perkawinan ta' èangghuy sataon du taon, na'. Fid dunya wal akhirah. Ahmad Zarkasi, ayo doakan dengan Dewi Ayu, moga-moga dhâddhi pasangan dhunnya kantos ka akhèrat. Caranya, na', satu, tanggung jawab orèng lakè', kan. An yat'amaha idza ta'ima, wa an yaksuha idza iktasa. Na', jam. Malè padâ maso' syutingan, na'. Engko' lagghu' samennit la. Satèya ko' Sorbhâjâ dhâggi' malem. Coma engko' dungkè', na'. Lagghu'. Kèdingngaghi, ya, tanggung jawab orèng lakè'. An yat'amaha idza ta'ima. Memberikan nafkah makan, tanggung jawab orèng lakè'. Wa an yaksuha idza iktasa. Kewajiban memberikan pakaian, aksesoris perhiasan, tanggung jawab bâ'na. Mèlana rè èonjhâng satèya, adu'aaghina, bâ'na dhâr kenjhengnga alako. Tanya'aghi kadâ', engko' alako napa, ghi? Alako napa, ghi, aè? Iyâ, bânnya' kalakowanna. In yakunu fuqara yughnihumullahu min fadlih. Kalau Anda fakir, yakin saja Allah akan mengkayakan kamu. Ini bedanya kota dengan desa. Mon rèng kottha dhâng-kadhâng lamaran, tanya'aghi kadâ', "Lako apa?" Iyâ, ta' bisa nyala'aghi kèya, sabâb ana' binè' èbâghiyâ. "Lako apa?" Ghulâ lamaran ka ma' nyaèna rèng kottha Jember, lho, Pak. Pottrana Kè Siddiq Jember. Tanya'aghi kadâ', "Anda sudah kerja apa?" Ghu, ma' tanya'aghi kalakowan. Sobung ta' andi' lako abdhina, sobung kerja. Apa ma' bângal alamar tang ana', Pak, itu? Èpakana apa tang ana'? Hak pernah ditanyakan begitu. Ghulâ èpalonco bân Kè Yusuf Muhammad nèka. Èpakana apa tang ana'? Mon bâ'na ta' siap, jhâ' bân ko' èpakanè bân arè. Pas èbâghi ka bâ'na, bâ'na ghi' ta' nemmo lako. Siap jhâ' narèma tang ana'. Dhâddhi mon rèng kottha dhâng-kadhâng mon ghi' ta' jelas kerjanya, èbâghi. Tapè rèng dhisa langkong lebbi yakin ka Allah, Pak. Dinana urusan lakona, rejekkè, noro' bunte'na, ya, mon rèng dhisa. Kor la akabin bân ghâmpang-ghâmpang. Mantep keyakinan ka Allah. Lah, bâ'na dâ' iyâ, dâ. Sama-sama bisa, bân. Ka kottha iyâ, ka dhisa iyâ, mon bâ'na. Mending dâ' bâ' kottha, na'. Ngoca' rèng dhisa bân sarjana ekonomi, kan la urusan ekonomi. Carana, pagghun jangan lepaskan doa, na'. Jangan lepaskan doa. Artèna apa? Kanjeng Nabi usaha, Cong. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanajjân Nabi, Rasul yang andai saja berkehendak, sebagian gunung di Mekah akan menjadi emas. Kanjeng Nabi enten. Ta' pas ègeppa' dhâddhi emmas, enten. Tapi dia memberikan pelajaran pada umatnya. Adhâghâng Rasulullah. Ngambil kain di Sayyidah Khadijah. Adhâghâng siang malam. Untuk apa? Mencari nafkah untuk keluarga. Kanjeng Nabi adhâghâng juga bekerja dan usaha. Sampai dikenal beliau Al-Amin, manusia yang jujur, karena terbukti saat berdagang Rasulullah jujur. Bâ'na ghâmpang lako, Cong. Cè' Allah rè ta' matoron pèssè dâri langngè'. Langsung abentuk dolar, langsung abentuk ringgit, rial, rupiah, enjâ', na'. Pangèran ta' langsung matoron emmas tembaga. Pangèran ta' langsung matoron mastèka dâri langngè', na', enjâ'. Tapè Allah aparèng rajhekkè ka manossa. Lewat apa? Allah Ta'ala adhâddhiyâghi bhumè, na'. Allah Ta'ala adhâddhiyâghi tasè', na'. Allah Ta'ala aberri' ghunong. Allah Ta'ala aberri' tegghâl, sabâ. Semua itu adalah lahan untuk mendapatkan rizki dari Allah. Tana rè pèssè. Tana rè pèssè. Bagi orang-orang yang cerdas, cèta' dhâddhi ghentèng pèssè. Cèta' dhâddhi bâta pèssè. Tana. Ètamennè kan pao tombu, na'. Ètamennè kan rambutan tombu, mowang pello ka pao tombu. Ètamennè anggur tombu, gemah ripah loh jinawi, Indonesia subur. Bâ'na neng è dinna' alako apa? Mella' alonca' ka dâjâ tasè'. Jhuko' bânnya' paparèng Allah, na'. Bu Susi tèghâr plengngen ngakan jhuko' ri'-bâri'na. Bâh, mendapatkan rekor MURI di Nurul Jadid. Kan ghi, 10.000. Ah, bâh, 100.000 orèng, no. Ngakan jhuko'. Jhuko' rè bânnya' paparèng dâri Allah. Mènta jhuko' apa, bân? Ratusan, na'. Sè èkanalè orèng sè ngontap neng è jhâghâng nèka kan èsghuni. Bâdâ cakalan, tongkol, ennos, ghumma. Ghânèka sè èkanalè. Sè ta' èkanalè bânnya'an polè. Allah sè aparèng rajhekkè, rè, Cong. Bânnè ta' nemmo lako, abâ'. Orèng sè bânnya'an nakala. Èsoro namen nyèyor ta' endâ', nyèyorra orèng sè èpolong dhâng-ngèdhâng. Arèya yang merusak sistem ya rèya. Usaha, na', ya. Ghâbây parao, dhi. Karè mancèng, bân. Mon ta' nemmo bhâreng, engko' ajhâk dhi ka tengnga. Ta' masalah, jâ. Usaha. Lahan dicipta oleh Allah. Padi tombu, bhâbâng tombu, cabbhi tombu, korang apa? Allah open, na'. Dhâddhi mon neng è dhunnya rè ghi' ta' nemmo lako, èstona alamma pagghun, lèbârrâ pagghun, arapa ma' ta' nemmo lako? Otekka sè èsompet bân Allah. Kenapa? Sombong odi' neng è dhunnya. Dhâng-kadhâng pas ta' nemmo lako. Tadâ' pas ta' nemmo lako. Alako apa ko', yâ? Èstona bânnya' sè èkalako. Kèng otek sè sompet bân Allah. Mangkana parajâ sokkor ka Pangèran. Ta' andi' tasè', ta' andi' tana, ta' andi' lako sè laèn. Tapè kan Allah aparèng kaahliyan ka manossa, kan? Allah Ta'ala aparèng tanang. Allah Ta'ala aparèng otek. Allah Ta'ala aparèng soko. Allah Ta'ala aparèng lèsan. Semua itu adalah alat untuk mendapatkan rizki dari Allah. Nak, di otak kamu itu, Nak. Ini miliaran, miliaran, Cong. Ta' osa andi' tana mon orèng sè cerdas, Nak. Enga' apa soghina orang yang mampu menciptakan alat media komunikasi berbentuk HP. HP rè kan dâri otak, èkèr-pèkkèr. Orèng dinna' bân ta' bân rèng Madhurâ bisa lewat apa? Media komunikasi. Sabbhân ghi' bâdâ kabel Telkom, Pak. Tapè kan èkèco' kabel. Ma' bânnya' ghâmbhâr Nasdem ini. Yuli, ngojang Yuli kan. Neneng, boh, tang andi' sabâ' ghi' ko' Nasdem ghi' neng provinsi. Boh, ma' èkaloppaè ta' èberri' ko' neng dinna'. Para hadir. Intina la, apa ta' dhâggi' masalah Nasdem nèka, bân. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Pon. Kecerdasan otak manusia ini Allah sè aparèng. Karena kabel bânnya' èkèco' sabbhân, Pak. Dengan kecerdasan akal manusia, cukup diluncurkanlah satelit. Palapa 1, Palapa 2 dari Telkomsel, tanpa kabel, sinyal sap-nyapsap dari atas. Cerdas manusia. Mon sabbhân hanya tertentu kepada wali-wali Allah untuk bisa melakukan kontak batin. Para wali-wali Songo bân arè bisa tatemmo. Apakah di Sunan Bonang, apakah di Sunan Ampel? Kenapa? Kontak batinnya nyambung. Kenapa? Karena orang wali punya ilmu iltifatul ardi, melipat bumi. Bumi dalam genggaman para wali. Entara ka dâ' emma, karè èlèkser, Pak. Temmo bâdâ è Mekka, temmo bâdâ è Turki, temmo bâdâ Pakistan. Hari ini bisa. Ngala' korma sè ka Mekka bisa. Karena ada iltifatul ardi, salah satu kekeramatan para wali. Kè Hamid Pasuruan namoyâ ka Kè As'ad Samsul Arifin. Karena sama-sama wali, ghân akarettek Kè Hamid, Kè Samsul Arifin, Kè As'ad, pona sapowan Sokaraja, Pak. Sapowan, sapowan. Bâdâ tamoy rajâ sè ètemmo, Pak. Tapi dengan teknologi, tanpa kewalian, Pak. Pak Hanafi keluar ghellâ' la. Bapa' keluar Pak Hanafi. Kè Malik rabu. Sè ma' tao, bân. Bânnè wali. SMS la ghellâ'. A-WA kadâ' la. Kè Malik la para' ya, dâpa' anu rè. Dâpa' lampu mera, ma' ètemmo. Bânnè wali, la bâdâ HP. Makanya sama ini. Termasuk juga sponsornya HP, World in My Hand. Dunia dalam genggaman. Mau tahu berita apa tentang dunia? Coba, cukup lihat di Google berita yang terjadi di Amerika hari ini, berita yang terjadi di Saudi hari ini, cukup dalam genggaman. Cukup my hand. Bâh, enga' apa sogina orèng sè tèm pabrik rèya? Samsung misalnya, dengan berbagai macam merek. Nokia, Lenovo, Oppo, laris manis terjual habis. Kenapa? Tidak satu pun orang yang tidak membutuhkan HP. TNI Polri neggu' HP, artis neggu' HP, pengusaha neggu' HP, kiyaè neggu' HP. Orèng sè entar ka ghâl-tegghâl, rèng tanè ro, nyambi HP. Kabu-tebbhu nyambi HP. Kan bânnya' rèng temmo kerapa satèya nga' rèya. Bânnya' SMS alis-ghulis neng gir-pèngghir tasè'. Bâ'na yang cerdas. Memori Anda itu Allah yang memberi. Tercerdas. Ghâbây apa la, ta? Mobil lo kan dâri tek-otek kèya. Mon sabbhân jhârân. Di masa kerajaan dulu, kuda adalah salah satu kendaraan yang bagaimana, Kiai? Yang paling kuat untuk perang, untuk jalan, ya kuda. Tapi sekarang, dengan kecerdasan akal manusia, dia mampu menciptakan mesin-mesin otomotif. Sasis dibuat, porsenilan metik atau manual. Diberi ban, bodi dicipta, yang kekuatan mobilnya diukur dengan kuda. Terciptalah mobil yang bernama Mitsubishi Kuda. Ada berbentuk Pajero, ada berbentuk double kabin. Jual sèttong Pajero, na', 50 juta. Mon bâ'na bisa ghâbây tello'an saarè, samiliar setengah, Cong. Yang cerdas. Tanang rèya. Tanang rèya bisa ollè pèssè, Pak. Allah aparèng tanang, pèssè. Ngocèk rojhâk, pèssè. Aghuring gropok, pèssè. Ter-ngènter foto rè, kamera rè ngènter rè, ka bârâ' ka tèmor, pèssè. Tanang. Keahlian. Nabbhu hadra, pèssè. Neggu' mik, nga' Kè Malik. Pèssè. Masa' iyâ otang deh, mon teppa' ngal. Ta' kèra la, èbuntu' deh, jelas. Ko' ri'-bâri' onjhângan ka Puger, Cong. Apidato neng Habib, pondok pesantren apa deh? Bâdâ tarètanna rèya è Puger, soghi kèya nga' rèya. Sapa? Andi' tarètanna Puger, Hanapi rè. Pak Hanapi. Tarètan Ansori kèya, dè. Bâdâ è Puger. Ah, engko' yâ cè' abdhina kèyaè, tarètanna Ansori sè bâdâ. Nèka marè. Mandarat, ghi. Ya Allah, padâ mowana nga' nèka. Iyâ la maklum sè tarètanan, ta' bisa èlang. Pèng-kopèng apa padâ kabbhi èbâsaghi. È Puger. Pon. Dhâddhi bân pacerdas, yâ. Tanang rè ollè pèssèna. Orèng sarjana ekonomi, Anda bisa mengambil uang ratusan juta, bahkan miliaran dari jari-jari Anda. Sarjana ekonomi bisa ngetik komputer. Anda bisa menjadi akuntan di beberapa perbankan hanya dengan memainkan jari. Anda sudah bisa mendapatkan gaji jutaan neng perbankan. Tangan bisa dapat uang, kan pacerdas. Kepala KUA, cokop tanda tangan. Sapèssè, pèssè. Kan bâ'na karè mèlè, apa antara ka sè kiri, apa sè kanan? Karè mèlè, apa sè kanan? Terros. Bânnya', na', ta' mampu dhâddhi kèyaè. Cokop. Untuk apa, kèyaè? Calon. Jadi anggota legislatif. Ghulâ bâri' ètanya'aghi, Pak, apidato kaulâ. Neng Al-Qadir Jember. Ada banyak menteri, ada dirjen. Orèng atanya langsung, padahal tidak ada dialog interaktif. Kè Malik punya waktu 1 jam ceramah, langsung bânnya' sè jâgâ orèng. "Kè, ajunan ma' acalon, Kèyaè. Dâ' remma abdhina sè ngonjhânga pas Kèyaè ka ajunan?" Pertanyaanna orèng. Saya katakan, "Cong, ajunan ampon cokop, Kè. Abdhina ngabâsaghi ajunan ampon mobil ada, pesantren ada, rumah ada, bahkan è Bândâbâsa ajunan ngagui ngan compo', Kè. Ma' ghi' acalon, Kèyaè." Bagus, iku bagus sekali. Mon engko' mèkkèr engko' pribadi, na', wallahi cokop iku. Arapa kok mon mèkkèr engko' dhibi' ghi' acalon? Konjhângan jauh lebih besar daripada mendapatkan dari DPR provinsi jiyâ. Kok ghi' buru kan sih, kadhung 5 arè kok bâdâ Madhurâ. Dâri Sumenep, Gepora, Sronggi, ghi' buru. Dâri Pamekasan nèka, sacem-macemma. Kassa kan biyasa, pon. Palèng enjâ' 3,5 juta, 4 juta. Enjâ' èkabâlâ engko'. Tao kok, Cong, orèng ngargaè dissa'. Jhâ' ghulâ ngala' lalèma' sa'at. Coba bayangkan, nga' mangkèn nih, hari ini di sini. Kol 10 marèn pèton, dhâggi' malem, Surabaya, Sidodadi, di Dupak Rukun. Dhâddhi kèyaè saarè bisa 10, Pak, 7 juta. Palèng sakonè', 10 arè 70, Pak. Mon tèghâr sabulân, palèng sakonè' 200, Pak. Gaji DPR, tanyakan berapa. Itu pun masih ada KPK. Mon kèyaè apidato kan tadâ'. Sapa sè nèngghuwâ pèssè cabisna kèyaè KPK? Tidak ada hak. La ma' acalon ajunan kèyaè. Inilah saya jelaskan. Mon ko' kan ko', Cong, cokop. Tapè mon ko' mèkkèr santrè, ta' marè bân arè, Cong. Kenapa? Kan bânnya' sè mènta du'a kan ko' rèng bisoghi. Kè, sertifikasi ampon 5 taon, Kè. Ampon 6 taon ta' ceppet diangkat pegawai negeri, Kè. Bâdâ sè acerrèng ka Kè Malik, ta' nemmo lako sampè' mangkèn, Kè, marè kabin, Kè. Ta' cokop bân du'a. Tapi Kè Malik harus punya relasi-relasi. Yang paling tidak kalau kami calon di DPR provinsi, paling tidak kami tahu berapa perusahaan yang ada di Jawa Timur. Dan saya katakan, bâdâ peluang kaangghuy bisa nyerraghi lako. Ya, tang santrè, ya, tang kanca, ada 40 orang sè ghi' ta' nemmo lako. Taruh di perusahaan Anda. Siap, Pak Yai. Kenapa? Bânnè mandhi kèyaèna, karena dia punya polisi di DPR. Sè nomer dua, arapa kèyaè ma' alonca' sè tèjong? Kè Khalil, mantan Bupati Pamekasan, itu caleg DPR RI dari Partai Nasdem. Enten nèka bâdâ. Ma' pas acalon kèyaè. Undang-undang mangkèn, Pak, banyak mengkhawatirkan. Baru-baru ini diresmikanlah undang-undang bahwa azan tidak boleh dinyaringkan. Coba, lari mereka undang-undang lah. Mon bâdâ adzan nyarèng, aganggu, laporkan pada polisi dan mereka bisa ditangkap. Coba bayangkan. Undang-undang apa? Produk apa? Pesantren sudah mulai dilirik, dianggap sarang teroris. Kiai dianggap radikal. Hampir nanti ada undang-undang penghapusan pesantren di Indonesia. Maka Ki Malik harus maju. Wajib hukumnya. Untuk apa? Paling tidak mempertahankan keberadaan pesantren dan kiai harus diselamatkan di bangsa Indonesia ini. Paham, Pak, ghi? Enten. Ghulâ bânnè polè nga' nèka. 5 taon ta' lèng ta' marè ghulâ, Pak, calon ghânèka. Molè ka Bândâbâsa, apa? Calon bupati Bândâbâsa ghulâ. Rèng Bisokir malè nyaman. Kè, ghulâ calon anu, molè ri'-bâri' ta' bisa, Kè, lamaran. Pegawai negeri, entar, mon ta' ètarèma Situbanda, entar ka Bândâbâsa, bâdâ Kè Malik. Dhâggi' èoper polè ka Situbanda, bungku. Cong, dimma la ketuana dinna', bâdâ budi ghi' buru. Ustad, tolongè jiyâ, Kè Malik jiyâ. Bitong orèng sè mèlè engko'. Pasa'an, bherri'na sarong kabbhi engko'. Mon satèya, tadâ' ghi', ta' andi' apa ko' ghi' satèya. Mon Yuli rèya, ka engko' malolo. Tadi sudah telepon saya, "Kiai, saya ngisi di Besuki, Kiai." Oke. Benar ini. Coba nèngghu Instagram ghulâ. Kè Malik, kami dukung Kè Malik sepenuhnya. Yuli, tadi mon pon bâdâ Yuli nga' ghânèka, ngèrèng. Ngèrèng pon. Lakonè. Nining nèka, sè jhât mèlè Nining, silakan. Pabhâghus mèn ka Nining. Karna ghulâ yakin ghi' bânnya'an ghulâ sowarana nèka dhâggi'. Noro' ka ghulâ dhâggi' ghânèka. Sè pentèng jhâ' obâ, pagghun. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Cong, bâ'na jadi pegawai negeri bisa, calon kepala desa bisa, mau calon DPR bisa. Kenapa? Ilmu Anda sudah ada, sarjana Anda. Ngaghâli? Yang penting jangan katakan Anda tidak punya kerja. Sabhâligghâ dâ' iyâ Dwi Ayu, Paraddhin, Bing, Madhurâ, na'. Terra alangngoy ka dâ' enna'. Cintanya alangngoy, na'. Dâpa' ka Bisoke, jangan kecewakan, Bing, Dwi Ayu. Paraddhin bâ'na, persembahkan untuk suami tercinta. Mas, Mas Ahmad Sarkasi, coba tatap aku, Mas. Cantik enggak? Dâ' iyâ rowa dhâddhi rèng binè'. Jhâ' bâ-jhâbâ. Dhâddhi rèng binè' rè paraddhin, bibir jiyâ pamèra. Lipstik pakai. Antarkan kebahagiaan kepada suami. Sèngghâ sè lakè' Zarkasi rè alako. Molè ka bengkona, ngabâs bibir sè binè' la mèra nga' rowa, takerjhât sè lakè'. Ya Allah, sih. Ada buah naga di hadapanku. Mala bibir kok jhâ' buah naga, kan la para' èkombi' bân sè lakè' berarti. Dâ' iyâ. Parfumin bhâdhân, Bing. Tolong, Dwi. Kèdingngaghi, karakter sè lakè' rè pahamin. Orèng lakè' rè andi' neng-sennengngan ka sè binè'. Arapa Ahmad Zarkasi ma' alamar Dwi Ayu? Kalau Anda kurang paham, tanyakan dulu. Dhâggi' malem ghu'-ghângghu', Dwi. Tanya'aghi ka Ahmad Zarkasi, "Mas, kamu kawinin aku? Empèyan alamar kaulâ, Mas. Senneng kanapana sih ka kaulâ?" Tanya'aghi. Ghânèka rèng binè' sè bhâghus, soleha. Arapa lè' ma' atanya nga' jiyâ, "Bhunten, Mas, napa sè èkennengngè panjhennengngan ka ghulâ? Ma' pas sampèyan senneng ka kaulâ?" Mon Zarkasi pas ngoca', "Bibirmu, Dik, bibirmu." Oh, senneng ka bibir, Mas. Bâgi bibir jiyâ bhender. Ghânjhârânna rajâ. Apa sè èkasennengngè? Karakter suami pahami arapa? Karna rèng lakè' ta' padâ karakterra. Bâdâ sè senneng ka lè'èr. Pon malem nyèyom lè'èr malolo. Berarti senneng ka lè'èr. Iyâ, lè'èr semprot ka parfum. Jangan kecewakan suami. Bâdâ sè ta' senneng ka lè'èr. Kopèngnga sè patotok malolo bhender. Iyâ, kopèngnga parfumè. Èsè ghu kolat apa kopèng? Bâdâ sè nongngep ka montengnga malolo. Èberri' bhântal ta' endâ', tèdung ka monteng. Iyâ dinah la, padâ sabbhâr dhâddhi rèng binè'. Èkento'en, sèngghâ sakejjhâ' sè lakè'. Entar ka monteng polè. La dâ' remma mon dâ' senneng ka monteng. Angkana rèng binè' sè mapan dâ' remma antisipasi. Apa bhâi sè kèra-kèra èciom, parfumin. Lè'èr semprot ka parfum. Kalèncapan, rè. Mè' kennèng pentang, jiyâ. Pas èciom, cèlo', cèlo'. Mangkana semprot ka parfum. Monteng semprot. Karna rèng lakè' kadhung ngamok, ta' jelas, Pa'. È dimma sè monteng bân sè dâi dhâggi'. Tabu', semprot. Bâbân tabu', semprot. Parata. Karna kadhung èciom. Lah, rèng binè' kan memang dipeluk. Memang dicium. Arè cè' perkawinan, bânnè molotan. Ki, molotan apa perkawinan? Ya kan perkawinan, kan dijelassaghi, kèdingngaghi, jâng, ya. Halal ka bâ'na, jiyâ. Tes-tes dâri kopèng ka lè'èr ka bugik, tes-tes dhâggi'. Dimma'na sè kèra atal-bintal sè binè' dhâggi'. Enjâ' kabâlâ engko'. Bânnè nga' sè todus polana bân satèya. Ta' arapa, halal jiyâ la. Tapè ko' ngabâssaghi bâ'na masih ajhâmo bân, Cong. Arèya ghâli bân lalaè. Na, masyaallah. Ko' bherri' ajhâmo ka bâ'na, yâ. Kèng rèya, 3 arè 4 arè rèya, bân mon ta' patè sehat. Nyarè tellorra ajâm katè. Sènè' kènè', tao ka ajâm katè? Nah, ngala' tello'an tu pa'-papa'. Ma' ajâm katè, Kèyaè? Mungkin atanya, Pak. Ma' ta' bânnya' bisaos, Kèyaè. Ella, ajâm katè neng kètab Jami' Hayawanil Kubra. Ma' kènè'-kènè' ajâm katè, kerrep pangan temmana. Sè laèn ta' marè ajâm katè pèttong kalè pon ghu-lagghu. Enjâ' san-mèsan kerrep bân satèya dhi. Arowa, campor patè, yâ. Campor patè, pabherri' apa? Jhâi. Tètèssaghi aèng jhâi ro 11 kalè. Bitong, tong, duwâ', tello', empa', 11 angka. Ghulek, Pak. Du kalè seminggu. Rebbhu malem Kemis, Minggu malem Senin. Ènom, yâ. Buktikan bedanya. Pria punya selera. Enga' Gudang Garam Surya, ro, Pak. Terakhir ibadana, yâ. Mon bâ'na la senneng lakè binè, sè binè la raddhin, bâ'na la ghântheng, la ghâghâ, kèbâ ka Pangèran, na'. Bu-sebbu, "Assalatu wassalamu alaik." Tegghes ka dâ' na', cè' rang-arèng, sè dinna' rè nyarèng, sè masjid lo nyarèng ka dâ' na'. Jâgâ bân ghu-lagghu. Jâgâi sè binè, "Dek, bangun, ayo." Dhunnya akhèrat ko' bân bâ'na, Lè'. Dhek-dhek pèpèna sè binè' mon tèdung, "Ayo bangun." È dhunnya bâ'na tang binè, paghi' neng akhèrat bâ'na tang binè. Aya' kalèya' sè binè' dhibi', "Capè', Ka', capè'." Du kalè empèyan ngantem malem. "Ayo bangun." Goda dia. "Mandi yuk bersama." Ko' engko' padâ, Lè'. Engko' enga' sè èlang kè mon tengkèng è jâ-kajâ rè, Lè'. Ayo jâgâ. "Enjâ' la, Ka', capè'." Ara mon ngajhâk dâjâ, ghellu' sè binè', ciom, "Ayo bangun." Goda, kaangghuy nojjhu ka Allah. Pas ghellu', pas sè lakè'. Ahmad Zarkasi bân sè binè', "Ka', demi Allah ghulâ senneng ka empèyan, Ka'. Demi Allah ghulâ bangga ka empèyan, Ka'. Ternyata empèyan tidak hanya senang terhadap fisik saya. Empèyan ngajhâk ghulâ asubuh, Ka'. Sanajjân capè' paya, empèyan goda saya untuk menuju Allah." Pas èrekkep Ahmad Zarkasi bân sè binè', "Cintai aku, Allah. Cintai aku, Ka', karena Allah, Ka'. Sayangi aku karena Allah." Pas ghellu'. Marè polè Zarkasi. Bu-sebbu. "Bâh, ca'na solat, ta, Ka'?" "Enjâ', Lè'. Nutut, nutut ghi', Lè'." Oh. Lo', lo', pas abhâjâng Zarkasi. Allahu Akbar. Can mattowana Nabi, bâ, ma' dâ' iyâ la. Zarkasi. Sakè' sondhep palèng ghânèka pon, Pak. Solat, ana', yâ. Solat apa-apa. Salebbina dâri jârèya, rajhekkè dâri èpalancar. Dhuli andi' katoronan, yâ. Ping, sapa rowa? Dewi, Ayu, bâ'na mon terro andi' ana' sè istiqomah, na'. Mon èajhâk bân Zarkasi, yâ, tanya'aghi kaadâ' sè lakè'. "Mas, andi' wudhu empèyan, Mas?" Tanya'aghi kaadâ'. Mon terro sè istiqomah, sè mapan akhlakka. Zarkasi kabhuru. "Arapa, Lè'?" "Jâ' ko' ta' abhâjâng, ma' ghi' ngala' wudhu." Jellassaghi mon jâ', "Na', Mas, anak kita ini proyek masa depan kita, Mas. Tidak jarang orang tua mulia karena kemuliaan anaknya, Mas. Dan tidak jarang pula orang tua runtuh kehormatannya. Kenapa? Gara-gara anaknya. Mangkana, Mas, demi anak kita, ayo ngala' wudhu kaadâ', Mas." Bhârengngin ngala' wudhu. Marè ngala' wudhu, marè lèlè'. "Mas, tahajjud dua rakaat, Mas. Demi anak kita. Sholat, yuk dulu. Sholat sunat, tahajjud dua rakaat." Dâ' iyâ mon terro sè ghâghâ, na', iyâ. Marè tahajjud, marè lèlè'. "Yasin, Mas, sekalian, Mas." Marè saktè sakalè ana', yâ. Marè Yasin, marè lèlè' Yasin, Lè'. Waqi'ah, Mas, sekalian, Mas. Malè ghâmpang rajhekkè ana'. Nongngep Zarkasi, Pak. Rèng-carèngan, "Iyâ, Lè', ko' èberri' nap majjâ' bân bâ'na, Lè'. Molè ghellâ' ko' soro ngala' wudhu. Èsoro maca Yasin bân bâ'na. Bâh, ta' osa ngoso'an, Ka'. Mon cè' la marè maca sorat Waqi'ah, iyâ mara la. Jhâ' ngoso' malolo." Nyaot Zarkasi, "Adâ' la, matè la ghellâ' tang dhi' la. Ngala' wudhu ro cè' la matè, Lè'. Ghi' soro maca Yasin bân, ghemmet bân bânnya' bân ro dâ' sakalè, pas. Bâdâ remma, Pak? Burung la, satèya la. Moso' Zarkasi. Iyâ, mon ta' mampu sè bâk lanjhâng nga' jârèya, iyâ nyarè sè ghâghâ, sè kèndhâ' bhâi. Dâ' remma du'aan, "Bismillahirrahmanirrahim," itu, "Allahumma jannibisy syaiton wa jannibna syaiton ma razaqtana." Arè sè khusus ka Zarkasi, empèyan polè. Ta' onèng ghulâ kè du'a ghânèka kè. Iyâ, mon la cè' ta' tao, nah, cokop maca bismillahirrahmanirrahim. Ghi' ngoca' polè, ta' onèng kè, ma' pes-apes tellum, yâ. Mon ngoca' manossa ta' tao maca bismillah, rè kan apes berarti odi'. Iyâ, mon la cè' ta' tao maca bismillah, cokop maca bis, dâ' iyâ bhâi la. Terus-terus pas binè', bis, dâ' iyâ. Insyaallah mon dhâddhi ana' lakè' jârèya ghi' dhâddhi sopir bis jurusan Sorbhâjâ Banyuwangi. Iyâ, duwâna bis jârèya la bhender. Terakhir, Jang. Bânnè nga' sè ta' tennang, la. Iyâ, la, marèn maso', la. Moghâ-moghâ jhujhu bâris dhunnya ka akhèrat, yâ. Bân neng dimma, bân? Neng Gepora. Enjâ' mennang naèn maèn ka bengko, beringin, yâ. Ah? Ko' segghut, Rejjeb rè, ka dissa, Sya'ban ko' ka dissa. Maèn ka bengko beringin. Bân neng TV kabel Pamekasan, Sumenep, bersama KH Abdul Malik Sanusi. Iyâ, bân jân semma' ka engko' berarti. Entar ka engko'. Sobung sè cabisaghin kèya. Sapa sè mènta cabisan? Ta' osa. Sè pentèng nyèddhing tanang dhunnya akhèrat. Ngartè? Toju' è bengko. Sè la toju', masyaallah. Apa, Jong? Roko' cècèr abdhi dhâggi'. Nah, berarti para' ngampongnga tang roko' molaè. Ta' arapa, Jong. Sè pentèng pa' akrab bân ko' dhiyâ. Ghi' neng è dhunnya mon akrab, senneng mon ka kèyaè. Haddam ghulâ. Haddam ghulâ mon onjhângan ka ghulâ. Wuh, èhormat, Pak. Padahal haddam. Ngakana bhâreng, padâ bân kèyaèna. Ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng. Padâ. Moljâna kennal bhâi ka kèyaè padâ. Bhidhâna ma' mon kèyaèna ta' patè bânnya' ngakana. Haddam rè sè maghemmedhâ sakalè dhâng-adhâng. Tapè tuan rumah senneng, alhamdulillah, èpatotok bân kèyaè. Padahal bânnè kèyaè sè matotok. Tapè mandina padâ, ro. Arapa? Karena terkait, yata'allaqu dengan masyayikhnya, terkait. Terkembang rezeki, aman, rukun, segera punya keturunan laki-laki yang soleh, perempuan soleh. Amin ya rabbal. Saka'ènto bisaos, kaulâ langsung nyo'on èdhi jhughân. Du'a dhâggi' adâ Kè Hanif. Kaulâ jam 9 juga sama. Kè Zuhri nèka kol 9 ka Manglè, pujur jhâu. Ghulâ ka Duta. Duta nèka dâ' dâjâ apa nyamana si Duta? La, Randu Merak, Randu Merak. Tapi dibuka ndak sekarang ya? Jembatan. Ditutup lagi jembatan. Tuh, arèya èparang nyerang polè nèko. Dhâddhi dinah lah, ta' osa ngakan kok. Pak, sapa rè? Pak Nafi. Berkat bhâi bânnya' nèng dâlem. Mè' lapar è jhâlân apa kok marèn kok? Enjâ', sopir kok bâdâ è lowar. Dhâddhi jhâ' Pak Kèyaèna malolo sè bherri' berkat. Sopir kènga'è, ta' nèng maso'. Mon Pak Kèyaè malolo sè bherri' berkat, pas sopir ta' èberri', sopir merrè berkaddhâ kèyaèna dhâggi'. Demi menjaga keamanan dan ketertiban. Tolong sama-sama diperhatikan. Mon bâdâ, mon tadâ' dinah la. Urusan engko' la, èbâgi duwâ' tang dhi' bân sopir dhâggi'. Moghâ-moghâ rajâ manfaat. Pak Hanafi rè kok ta' bisa, èsto. Maksa terros. Lagghu' kè, ta' bisa engko' Sorbhâjâ jiyâ. Nyo'on sapora sè rajâ, ta' bisa engko' Sorbhâjâ. Paghunten kè, pokok kodhu panjhennengngan. Èberri' mangkèn. Molaè pon kè, kol 6 molaè pon, kol 7 marè. Èko, Pak. Coba tèngghu jhâm mangkèn. Yâ, co-koco malolo kok bân Pak Nafi. Kor pon toju' molè, Pak, èko, Pak. È dimma soro toju' jiyâ kok soro pidato kok molè ghellâ'. Moghâ-moghâ rajâ manfaat, Jang, yâ. Iyalah. Hadanallahu wa iyyakum. Wallahu wal muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.